leur être. Je rêve parfois d'une existence brutale. Le donjon sur un roc inaccessible, au loin. L'humanité courbée et vague. Et surtout point de frein. Comme un fleuve, ma volonté s'étale. Je ne suis vraiment sous la couronne comtale qu'un être violent, dépourvu de tout soin, autre que le pillage et l'orgie. Mais j'ai moins d'âme comme mon épervier. Nul décrétal ne contraignit jamais mon désir et j'avais, triomphant, au trop lourd de mon cheval de guerre, écrasant sans le voir tout ce qui grouille à terre. Prêtre, soudeur, vilain, j'avais le cœur en paix et trempant pour le teindre aux couleurs de ma gloire, parmi le sang versé mon étendard de moire. Les béatitudes. Bienheureux ceux qui ont cassé et vermoulu, s'appuient souriant au mur du cimetière, sachant qu'ils sont vivants, tous ceux qui ne sont plus. Certains d'être attendus par eux dans la lumière des paradis prochains dont les portes flamboient. Bienheureux ceux qui croient. Bienheureux ceux qui se sont assis cœur contre cœur, la nuit sur les seuils noirs ou les vieux bancs de pierre, dans le parfum des lys et de la vigne en fleurs, partageant simplement l'ivresse de la terre, alors que la blancheur des vergers fous s'aiment. Bienheureux ceux qui s'aiment. Bienheureux les naïfs et bienheureux les fous, dont les trésors sont faits d'un or impondérable. Caresse de leur chien, cri d'un oiseau, le doux murmure qu'on le sur les branches des érables, ou souffle languissant du vent qui les soulève. Bienheureux ceux qui rêvent. Et bienheureux aussi les tendres dont les yeux sont humides quand un violon bégaye sur l'arche d'un aveugle qui vibre amoureux, le contralto de merle à travers la futaie, quand parmi les joncs bleus des clartés d'astres meurent. Bienheureux ceux qui pleurent. Les sorciers. On trouve chez nous dans les cuisines obscures des sorciers très savants qui barrent les brûlures. Ils jettent le mal au fond de la mer, ou bien sur un vieil arbre sec qui ne risque rien. Ils ont des gestes lents au-dessus des chairs vives. Ils disent aux blessures, changez de couleur, comme Judas l'a fait, au jardin des olives, en trahissant le sauveur. Ils savent qu'on entend pousser des cris au diable en se penchant à la margelle des vieux puits, quand les villages d'or et que teinte minuit, et que l'enfer est là, sous la couche de sable. Ils indiquent encore où se tient le sabbat, dans tel endroit du bois, à côté des carrières, et sont prêts à monter, qui usent la bruyère, la trace de la ronde et l'empreinte des pas. Les pieds dans l'âtre doux, auprès du lard qu'on fume, ils lisent l'almanach du messager boiteux et débrouillent très bien, par les feuillets crasseux, le sens mystérieux des phases de la lune. La vieille forge. Sur le long canal s'endormant, des feuilles roses sont tombées, et sous leur nappe mollement, comme dans un songe absorbé, l'eau qu'un brouillard d'automne farde, en sinueux remous s'attarde. Ancienne forge au bord du bief,
reflète le vague relief des toits sombres et des murailles noires, les pieds dans les broussailles, des hangars aux rêves tapis, sphinx à travers l'ombre, accroupi. Les marteaux. Les jours évolus ont penché les pignons velus, fêlé les pierres des seuils. Morte, l'eau baigne l'escalier des portes, son muet déroulement, et la vie stagne inertement au creux de l'étroite vallée. Tressant leurs cimes enroulées d'azur pâlissant, les sapins s'entrecroisent. Des bois prochains, avec le soir, une amertume, descend des branchages qui fument, où du silence est suspendu. Quelle paix du vallon perdu s'exhale. La forge sertie par les ronces et les orties, voilant les échos assourdis, tout au fond du passé repose, et ce bief engourdi, dont l'eau parmi les feuilles roses sommeille en l'automne attiédi. L'aube paisible, l'harmonieux silenceur au fouillis des branches, et dans l'immense paix de matin du dimanche, calme extatiquement, rien qu'un envol de cloche au fond du firmament. L'aurore a suspendu ses luisantes mantilles, sur le potager bleu, traînant sa coquille, s'attarde l'escargot, ses brins d'argent mouillés, les feuilles des pavots. Les lierres enlacées au mur qui les étayent, répandent leur parfum qui exaspéra la nuit. Et les pêchers s'éveillent, déployant leur fraîcheur où l'abeille bruit. Un chat muettement, plissant ses yeux de jade, glisse à travers les haricots et les salades. Calme extatiquement, et le jardin repose au molle égouttement des cloches dans l'espace. Et parmi sa glycine, la maison qu'un trait rose au bord du ciel dessine. Sur la verger dormant, ouvre aux frais angélus, porte et contrevent. La cuisine. Voici l'âtre tiède où s'asseyent la mère grand et la servante. Voici le chanvre que l'on tait au jour d'automne quand il vente, et que le jardin sont déserts, dont les choux tout mouillés pourrissent. Voici que s'installe l'hiver au foyer où les grillons crissent. Soutenant le blason lorrain, deux amours que la flamme traque, avec les landiers pour tremplin, tout nus, gambade sur la taque. Et comme on est soyeux écrin, par moments fleuri cérises, debout le chardon purpurin qu'étreint la ducale devise. L'horloge breloque en sa gaine, bat comme un cœur à coups profonds. Les tout pousse olives de chêne, pend avec les glanes d'oignon. Voici les tisons attiédis. Voici qu'à travers la mémoire s'éveille le rêve engourdi au cri rauque du dévidoir. C'est l'heure où sur la cendre douce on écoute le pot chantant, ainsi qu'un criquet sous la mousse, un crapaud au bord de l'étang. Chantez, dévidoir et marmite, d'un cœur simple, taillant le là. Ma lèvre heureuse vous imite et ressasse un cantique ancien. Dans cette étable misérable, qu'as-tu vu, bergère? J'ai vu, doux comme un agnelet, Jésus, Sainte Marie sa mère, tendrement lui donnant son lait.